Nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg txhua tus na yom, kuv yuav los qhia txog laj npaum tsheb Toob Lij rau peb yom, tau paub thiab tau kawm yom. Cov twb paub los txim na, rau qhov tias kuv los qhia no ces kuv los qhia rau cov tsis tau paub yom. Cov paub los thov nej ho zam txim thiab. Laj npaum tsheb Toob Lij ces zoo li qhov nej pom no na. Lej ces zoo li no xwb na, muaj lej ib mus txog rau lej xya na. Laj npaum yam li Hyundai los yog Isuzu na. Tus no ces yog tus npej mws na, ho tus no ces yog tus tsa dab na. Tus tsa dab ces pawj lub no ces, pawj lub no los no ces mam li tsa tus no na, thiaj tsa lawv dab na. Ces thaum koj yuav txo dab ces koj muab lub no rov qab qhau li no ces koj mam txo tus no thiaj lawv dab na. Ces thiaj lawv dab na. Saib, txo dab nqis na. Txo no ces thiaj txo lawv dab nqis no na. No ces laib na. No ces laj npaum es xwb no, laj npaum es thiab lub no ces lub teeb tso kev na. Zoo li qhov nej pom no. No ces yog khim, no ces yog khim cam na, no yog khim qhua hob na. Zoo li nej pom no xwb na, laj npaum ces yooj yooj yim no xwb os. Ho ntawm no yog kab tub cav, tus no yog kab tub cav na. Ib tsoom phooj ywg, los qhia nej li no xwb. Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, nej tsis tau paub ces tus no na, tus no ces yog tus kab tub cav tus no, tus kab tub cav. Tus no ces yog tus ntxuav iav na. Taws qhov muag, no yog taws qhov muag. No yog taws qhov muag xi nyas na. No ces nws taws li no na. Xi nyas. Ces coj nej los saib li no xwb na, tsoom phooj ywg na. Peb mam li sib ntsib dua lwm zaus na.